December 11 teapu ngaolan üwangpa me, Dimapur Based Civil Society Organization, Urban Council Chairman Federation, ünyu GB Union Dimapur, iman-e hatüo smart meter lagaipu te, hüke-e, iman-e yemongpu nok te yenyimlak jingne, ünu mongpu nok te nyimlak jingne sheyangki. Hangne she kema, public-e mongpu kih-e, smart meter nyimhupalan nyimlak, ünepa jam no, yenyimhupalan yenyimlak, tüote, jabardasti hüke-e, kange hüke-e, hatüo smart meter, hüke-e, nyimtampu-a yemei she, hatüo Dimapur me ngohpu association lan-e hüke-e, sokali te mong te pamei shepu, hatüo china tamnang. December 11 teapu ngaolan nyi shepupa, Kohima me ngohpu hatüo BSNL office me toilingpu nok nyuyong, Phaguni she minpu, ya te wangpeng 80 ngoipu nyuyong sheyangki, hatüo nyuyong inyingnying ke, hüke-e, inok me, hüke-e, pak me jot te lite ngohyangki sheyangki, ünepa jam hatüo me, lipu wangpa ne ngepa iha, Bilal she minpu naoshe-e ngeyangki shepu hatüo china tamnang, tüoyang phei me, police lan te mamshe call ne mengyang phei me police lan ngoiye, hüke-e, peiyang phei me nyu, postmortem nepa min meng ngoh she inok-e ipu kih hüke-e. Hanghepa tamta phalak-e hüke-e, nyanne shangpu she melam phei paperwork, hatüopa hüke-e tamta phayangki shepu hatüo china tamnang. December 11 teapu ngaolan lüm shepupa me, Hornbill Festival-a menya shoyangki sheyangki. Tüome kahta peipu-a, muang peipu phei shinyei she peiyangki sheyangki. Tüome kahta peipu-a, leine kahta peipu-a, 2,14,493 peiyangki sheyangki. Tüome, üpong peli yo me, üpong lüm ma, teman India kahtalan mu peiyangki sheyangki. Üme üpong japa, ülao country mepu kahtalan peiyangki shepu, hatüo china tamnang. Ünyu hatüopa, Hornbill Festival teme ta closing shepu, hatüo, jak-e wangte hüke-e, ükam lingyange pu inpu, hatüowa teningpu 2025 wangpeng me ngaipu Miss Nagaland, Lenuka Achomi she minpu-e, wok-e hüke-e, hatüopa wangte pu inyange toi shopu ne mengyangki shepu, hatüo china tamnang. Ünyu, hatüo Hornbill Festival me mürong lingpu, hatüo me tamtapu decoration nang ya ünu, kahta te uyingpu hoi nük nam nom nang hatüo me first ne, wangpa ne tükpalan ngaiyangki sheyangki. Nyi shepupa me Pochury shepulan ngaiyangki sheyangki. Ünepa yam lüm shepupa me Kukilan ngaiyangki sheyangki. Tüome first ne ngaipu te, hatüo sokali yekhaopu hünghao-a 80,000 phayangki sheyangki. No second ne ngaipu hatüo Pochurylan te 20,000, ünepa yam lüm shepu ne ngaipu hatüo Kukilan te 20,000 phayangki shepu, hatüo shingne tamnang. Ünyu hatüo Hornbill me, hatüo hoi nük yangpu weipu me, Lipinu Mitushi she minpu Angami naoya ngaiyangki sheyangki. Tüome i wangpa ne ngaipu jingne she, lakh 3 te ngoi she, tüophei certificate to iye hüke-e tüoyangki shepu hatüo shingne tamnang. Ünyu hatüo Hornbill Festival hipak me, yinmok nyuha jing pha, ju ying me hanyang phei, ünepa jam üno, hatüo Kohima High School junction me, tüo Hornbill hipak me, mei, phao mei ti ngohyangki sheyangki, hatüo wildlife violation shepu hatüo, yinmoklan yetoi yelanglak shepu hatüopa, wanglam te hatüo, ülam, üken peli me record ne mengyangki sheyangki hatüo wildlife violation shenang, hatüo yenanglakpa ke nangpu she sokali sheshe me teman yekhao me hatüo, hanghepa ju ying ngoi apei mei pha hei shemlam phe, hatüo hangwa ji she teman mo hipak me onang hüyangpoi, hüke-a, sokali yekhao me hatüo chingha pepu ne hüke-a, record ne mengpu peli te ngoi ngaipu jingne she hatüo i tamnang. December 11 teapu ngaolan peli shepupa me, hatüo Mokokchung District me mo SBI lan, State Bank of India lan-e, hatüo Surangkong Range me ngohpu hatüo high school me nyüopu naoyalan, aoyin noksa wanpa mei shepulan ngoiya pei, hatüolan kahta naoya ta te bicycle japong phayangki she ipu hatüo shingne tamnang. December 11 tiapu ngaolan nga shepupa me Lumding Express she minpu hatüopa train me kemjang kempu me kahta ja phatte yupu me hüke-a on the spot hüke liyangki sheyangki phatte kaopu jam ja e shang me ma ko phei ünyu ya me ma ko phei hüke-a liyangki sheyangki hüyangpoi hatüo kahta non local kahta shenang sheyange jam no i jing nyikhok sha yeje kema i jing longpen pakshao sha me hango yenang jingne she hatüo nokpu pei yahlak jingne she Dimapur hatüo District Hospital mok hatüo mang angpu nyoi me angyange ngohnang shepu hatüo china tamnang. Ünepa jam aoyin hatüopa jeng me meiye shinghupu ngoipe screen me number ngeklak hatüopa te call ne mengyange hüke-a ngaolak jingne inang. December 11 tiapu ngaolan wok shepupa me National Health Mission Employees Association Nagaland lan-e imante hipak laowe iman jing tolop yephapu jingne she iman menyih protest ne mengne she ngohwante menyih means menyih November 10 ngohnang. Hatüopa me protest ne mengne ngohwante iman jing hatüopa National Health Mission Kohima-e imante hüke-a ngoh December 18 shao te hüke-a phalak jingne ngang hama she iye nyanne lai me nyanne phao jingne she iman protest ne yemeng ngohpe hüke-a lan-e yeyangki shepu hatüo china tamnang. Hüpoi hatüopa December 18 shao te yepha kema iman-e hatüo iman protest ne menglak she iman-e hüke-a ipu ngenang. November 11 tiapu ngaolan nyit shepupa me hatüo India jing President Droupadi Murmu she minpu kahta hatüo nyuyong Manipur te leilak jingne pei ngohnang shenang. Hatüopa me Meiteilan-e ite welcome ne yemeng she boycott ne mengyangki sheyangki boycott sha i peipu te yemongpu te ipu ünepa jam üno Kukilan-e pa hüke-a ite yonge pone yahyangki shepu hatüo ngenang. Ünepa jam üno aoyin Kukilan shange ponge relief camp yoi jingpu taiyange hüke-a nyinok me ngohpulan hatüolan tangto hatüo teman jing India President Droupadi Murmu i peiye visit ne menglak shenang leilak she inang. December 11 tiapu ngaolan tat shepupa me hatüo Post Malone she minpu kahta concert Guwahati me phawante foreign naoya ja tüote pei leine üsha te ongwante mapu kahtalan-e i jing private part te jonpu jingne she hatüo naoya ite hüke toiteipu hüke-a social media me viral ne mengyang phei me Sibsagar jing hatüo jeng-a me nyao iyangpu Sibsagar mepu Akhil Gogoi she minpu hatüo MLA-a hatüopa te sipailan te hükihpu kahta hüke yinpa opa hüke peipu kahta te yetoi ye hangke toiteipu she hatüo kahta yephopa hangling ngohpu she police lan te hüke-a itampu hatüo china tamnang. Ünepa jam üno hükihpu foreign lan tourist lan hüke-a teman nyoijing te pei kema imante teman-e yetoi yeteilak jingne shenang. Hükihpulan ma kemyong kemlak shi teman state te teman jat te development peilak ngohnang. Tiapu ngaolan tu shepupa me hatüo aoyin kahtalan heart patient lan ngoipe mongjang me tak ngohpulan hüke-a wangsam wante shempu-o oyange ngohlak jingne she shingemanpalan-e tenyih hüke ipu shingne tamnang. December 11 tiapu ngaolan tu shepupa me hatüo 19 minutes viral video she nge kema hatüopa video te yeleilak jingne she hüke-a sokalilan-e shingemanpulan-e hüke tampu ngenang. Hatüopa video te click ne meng kema teman jing account mepu shinghe ngin mahlak oha ngohnang shinang. Hatüo hüke ipu fraud lan hüke kupa leipalan lingpu üja she hatüopa 19 minutes viral video she nge kema hatüopa video te yeleilak jingne she shingemanpalan-e yonge nyamshaowe ipu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan 10 shepupa me hatüo Uttar Pradesh me nyuyong hei payong nyi empa me nao shinyange shipu hatüopa me hatüo nao shelao shao me litei ngohyangki sheyangki. Hatüo hangke lipu she doctorlan-e hüke check leiwante lao yehe okpu kaiye litei ngohyangki sheyangki. Tüo jingne she Konyak kahtalan hüke-e nao üwo me yeshelak jingne she ünu shinpoi kan tingyange nyi yong mei lümyange hüke-e shikema nahalan lao he yoklak tüokhema nao te yong meiye yunok nao te pawe shilak jingne she hatüo inang. Tiapu ngaolan 12 shepupa me Uttar Pradesh me ünyu yashalak ngao ja, hatüo nyuyong ja Manisha Rawat she minpu nyuyong i kidney me stone yong ngohnangki she hüke-e üjing hapu hospital ja te peiwante, hatüo hospital appa kahta-e YouTube te leiyang leiyange operation ne mengpu kaiye, i mei yeshingpu te YouTube te leiyange hüke operation ne mengpu jingne she hatüo nyuyong kahtoknyu mepu üyan yanne taiyangki sheyangki. Tüoyang phei me hatüopa tawai nok-o hatüo sokali hatüolan-e peiyange ponyangki she ipu hatüo shingne tamnang. Ünyu hatüo ponyang phei me yam taiwan, yam me taiwan te hatüo tawai nok appu kahtalan-e hango document shinangpu doctor wo ye ipu te hüke-e tawai nok app ngohyangki sheyangki. Hüyange imante imnyi te police te yamwante iya hüke-e phatte taiyange ngohnang she inang, hüke-e police lan-e yampu te yetüope hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan 13 shepupa me Vita Paresh Safre she minpu naha ja wangpeng ja lekeng tu ngoipu naha 100 meter hatüo yeng yatpu hüke-e okyangki she iyangki. Taowa minute 10 second 8 mong me ke okyangki sheyangki. Tüo jingne hatüopa nao te India jing hatüopa record book me i min nyalak ne ngaiye nyanyangki she ipu hatüo general knowledge jingne hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan 14 shepupa me Gujarat me wangpeng 29 ja netan ja satiyang phei me wangpeng 23 ngoi te phei noksa nyuyong payong nyi she ilak, hatüo nyi, hatüo i sheko-a loson hüyange piyas yahapu jingne she yanyangki sheyangki. Hatüo nyuyonge loson hei piyas hangne yahapu she ma, i mengpu wanglam me hatüo hahpu-a ünu ne ngohpu jingne yaha sheyangki. Hüyangpoi court me hüke-e imnyi la peipu me shaji yalak jingne she court lan-e i tamwante, hatüo inok nyuyonge yeyalak jingne she iwante, court lan-e iye request ne mengpa reject ne mengyangki she ipu, sheyange hatüo nyi yanyangki she ipu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan 15 shepupa me Abhishek Bachchan hüyange Aishwarya Rai nyi hatüo divorce imnyi yanpeang she mapu social media me viral ne mengwante, Abhishek Bachchan-e ipu-a imnyi-a yeyan ja ünu imnyi teiken ne ngohnang shenang, ünepa jam teikenpu me iye-a hüke-e wange ngoi ngohnang she Abhishek Bachchan-e hüke-e clear hüke-e jaoshe itampu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan 16 shepupa me teman jing Prime Minister Modi-o hongnyihpu lemo cover ne mengyang phei penglan-e ipu, hüyangpoi tenyihpa teman jing Prime Minister Modi-o pawe ipu ngenang, 78 crore te ngoi she India me claim ne yemengpe account pa ngohyange hüke kahta li taipu hüke ngohnang shinang. Hatüo ngena aoyinne tüolak ngohya pei, hatüowa yaya she teman jing Prime Minister-o hüke ipu ngenang. Tüo yaya she ipu kai she puisi te yahlak ke je, bank account me aohi bank account epwante nominee i pangpa kema, i lima kema aohipa hatüo ngen tüolak she, hatüo form fill up ne mengwante aohipa noksa kahtalan ma ngohyapei aohipa min nyanyang ngohyapei, hatüo kahta tüolak jao she hatüo khoinyai tamnang. Tiapu ngaolan ülaopa me, hatüo Cambodia hüyange jam no Thailand nyi hokpu jingne she, Cambodia nang ya ünepa jam no Thailand nang ya hatüo hokjing hatüopa yikeng nyoi me ngohpu kahta lakh 5 te ngoi she, yoi jing yoi nok ang tüoyange hüke-e yanne taipu hatüo china tamnang. Ünyu kahta 14 te ngoi she hatüopa hokpu me hüke liyangki sheyangki, ünepa jam kahtoknyu leaderlan hatüo Donald Trump heilan kihpu, hatüo kahtoknyu leaderlan-e yehoklak jingne she moinyi country te hüke-e nyamshaowe ngao phayangki ngao iyangki shepu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan ülaopa me hatüo USA me highway ja me linpu üjoi ha meng yongpu-a jipa hatüopa hatwante hatüo üjupa tongtoi-e gari ja te shayangki sheyangki hüke hatte kahtok-o tawante gari ja toktang te shayangki sheyangki hüyangpoi tao mepu phao yeyange jamno kahtok te mu yeye taiyange hüke yong meiye passenger lan-o awo ma yape üno pilot to ma yape yong meiye hatte okyangki sheyangki kahtok me sheyange jamno hatüo gari te shapu hatüopa konyepa hatüo chingha maiyangki shepu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan ükümpa me ha Spain she minpu nyoijing ja me company me toilingpu kahta minute ti ja shao te iye shaotan te panglang ngoi. Hüyangpoi iman company me jam she peiyange toiling keme hei meilak ne ngohpu. Hüyangpoi hatüo kahta minute ti ja shaotan sha te peipu jingne she court me hatüopa jingne layange hatüo company jing rules wanglam ki GPA shaotan te peipu jingne she hatüo company mepu hatüo shaotan te pei ngohpu kahta i min katiyangki shepu hatüo china tamnang. Hüyangpoi teman nyoi ne nang kema hüke advance ne mengpu kahtalan hüke advance ne peipu kahtalan-a meinangki she hapu out ne meng hapu hüyangpoi hüke Spain me court me la taiyange company jing hatüo wanglam ki jipu advance ne peipu jingne she, advance me peipu jingne she hüke katiyangki shepu china tamnang. Tiapu ngao halan.